RVA leso senana diaso ajeso hohwa nyenywa seja mujani shadumanya sizunya aliti phokwabi yote jikujutala chiche mine kwe timakwa sizulozu mayo banya mine temanya la chu tiama baloshi ne tema klingo ashe wonyingala tikwanya sizunya yo mine kwa setia mala chobi seji ngata pobe mi hise te zai phoga ma mi hise sheshe klina ma be zai lugwa ma ja heta te mangalo lonile mi hi mine la chobi seji ru ya ma mi hi ngata pote sizlo zikwa bi jama mi hi zai phoga se la chobe seji be sewa ktia mangalo Yini yobo tinyi kwa yu hwa cha de se ha tiangai mi hwa chicha se ha tiangai mi yu hama mi hi se temate ma jama mi hi se kwa bi jama mi hi se phoga ma da mi yes manye sizngalo ine kwa bi phoga lama mi hi se te yu khoro wa ma wonye yobo na do pyedo ne kwa bi liji palas wazi ka chama hwa ko de te khoro ma ngalo Nini yo mine kwa sizlozu ma jwabanye mi hi ngai mi ichue ikata yobo se ha ngai mi se ha ma bo wali glijingo zai yije te phokwa lonye sizlozu themanye mo ha la ma yije ngata pute ili chi ha se themwa mine kwa yije ji na ma be inye azaza ti se le ge dia mangalo goli manga sizlozu ma yobanye mo ha la mi ha la te pakwa lo ho ta wali yije ji le se te pa suyang tuli ma kli na ma be nye sizlozu nye Mata yu chama gojo temango I pudo yo mine la chobo tia sanama be sizlo zinye athengami ija toja tia mangalo ma jama yije ngata poteme ile se sheli tse jama yije sheshe tama yije te zai lugo se yo be mine la chobi seje ngata pobe ile jaga mangalo Goma libi sizlozu drama wonye sizne kwa seje ngata ponye sizlozu goma te ngolo se setia mangalo bedilo di nyeza lichikwa tema jeza matsinga ta ponye sizlozu te ngolo se khwaza khwado tia mangalo goli manga siz ma jwa panye gothime kwa meche kali panye alishi jeza matsi la cho amanga mi mushi setia nama mabala Gumalibi Sizitima Jwama Wunye Mine La Chobu Ru Nama Rishi Rimu Hin Shangai Mi Ru Nama Si Aliti Pokwa Ngai Mi Ru Nama Gujote Nini Yuama Sizilo Zikwabi Sheposu Ru Tia Mangalo Gumawunye Sizinye Mine La Chobi Seji Ngata Pubi Madaji Gujwama Gujote Mangalo Zai Mine La Choju Kwa Chonile Sizilo Zipudo Yu Napia Dote Amia Dali Sango Sizlozu kwabi nyetsi nyemi amiade hwamu liango. Zai sizlozu jwama kwa jisi seba uhema de uhena ju hwamu lango. Sizlozu majwa kwa nye amangami nisa kachido ju majwa. Zai goma libi yobu tiama mine kwe tima kwa tehe li tehe deko jolo kwa mukho henyi de ngami. Sizlozu li polu ija daja si kachama mukho henyi de ili polu guango. Ca se demi akuma ca nama biu jega zisi. Je se demi ili dato bala nama jagango mi hi thote ngai mi ine kwa kathas la chobu chojo setia ju kwa ija tia mangalo zai di shikwanya yo mine la chojo setia nama be za shinga ta pungai mi sizlo zikwa be wa mangani yo nya sizlo zitemate akupfu nakalo siz majwanya no z no tits chojo setia nama akhshado shi gojo ni shete mangama wonye yo alitim kwa tiangai mi alitika kwa chojo tiangai mi sizlo zitemate phkana dalo golmali matsu yo rikama siz ne kwa ichi zai de hde nama mi yo ne kwa jiwa jwangu yemi yinakalo tema Kumawuni yiza bo alitim kwa tiangai mi yo ne kwa jwama yo patipan ne kwa jwama sizlo zitemate ya mose ri jigu jwama ju kwa ri nama be sekni shango ne ju kwa yamate sne selini chi ama me kwa yo bo chojo setia se yo zne kwa ka chama za wo lo jigu jwama nyetsi nyemye bi mukho henye de yo bo khoro wana setido yile bi seja mujani shango ajeso hwa hwa dia